Tangsalo YTF ni Luwajimung bai Khowai Belphang Amchaio Khlaijakha bike rally Manjakha Suhel Debbramano khobwi Bodolni kubun Adongrok. Finally 7 November Shalmario Tripura mothani bukhakte kaisa Kuthumlaimung Khlaijaknani tongmani phiaba aboni gosimung rjakliya abono deino Tangsalo Khowai Belphang ni simi Bodolni highway jora Khlaijakha rally asalni rally o Manjakha TTIDC ni EM Suhel Debbramano te EM Robindra Debbramano abahaikeno Manjakha YTF ni kubun Adongrok. Chini tini Ramchandra ka to chini joto YTF Luwajijak chini joto warriors so chini kaisa bike rally in bisitui chung omono awimung khlainya thangi tongo buskango chini bobagarani kaisa ringjak kotorma bike chini kaisa gathering nai chini aguliwo ngai bobagra update saklai nai ngai aro thangnani bagai chung joto Tripura joto chung khathonlaijak obono tino chung chini Amchaio Chini Amchaio joto lukurokno chung tini bike rally khlaiman bisitui chini thanchan phana tep kra khlainan bagai chung tini kaisa awing ada narjakha chung tini Belphang kamni simi Potmobil jora chung national highway chung bike rally khlainai abon yagulo chung Potmobil o chung hati panda ghanar tongo aro chung thangai chini bike thangni program ongai nai photo anda to saklainai 7 tarik nai yabo bebak chung tini bobagan bisinte chung bo saklainai haipano chung tiar ma tongnai chung joto lukrok 7 tarik pang tong 8 tarik pang tong 9 tarik pang je tarik pang tong chung bobagra jefuringo chung apor thana bagai chung tiar nglajak amagena chung tini Amchaio ni joto lukurno chung awimung khlai tongo chung saimano chini bobagan bisintino fainayo chini je demand chini Tripura je man thairokno chung tiklaina kai corruption tongo chini leader amga chini bobagra abon bagai chung chini Amchaio lukura always chung hojak tongo sara Tripura lukuro bo hojak tongo amaikena chung chini Amchaio chung awimung khlai tongo buskang jaro bobagrani je jefuringo abro chung joto bak saklai chung thangai Khowai ni simi biplobni kokthum Chini Khorang.